بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат. Баркулел руго киназдаго хириял тӀаде рачӀунел ругел моцӀал. Аллагьас гьеб моцӀалъ жаниб лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъ лъикӀалде рачаги, квешалдаса Аллагьас цӀунеги, Аллагьас нилъер хваразул мунагьал чурун ратаги, къварилъиялда ругел, захӀмалъиялда ругел, унтиялда ругел Аллагьас эзие киназего бигьалъи гьабеги. РухӀ бахъиялда аскӀо нилъги киналго Аллагьас хӀусну хатиматги кьун ритӀун ккезе реги Аллагьас. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас хӀадисалда абун буго. Аллагьас абулеб бугила: «الصيام جنة يستجن بها العبد من النار». КӀал кквей гьеб жо буго цӀуни, гьеб цӀуниялдалъун, гьеб кӀалалдалъун жужахӀалъул цӀаялдаса лагъас цӀуни гьабулеб. «وهو لي وأنا أجزي به». Аллагьас абулеб, гьеб кӀал буго именно дие бугеб жо, гьелдалъун гьелъие жаза жиндица кьела. Щайгъуб, чи вакъун ватаниги, къечон ватаниги, гьасда жаниб жо лъидан лъаларо. Мун вакъун вугилан, кигӀан къадаралъ мун вакъун вугев, кигӀан къадаралъ дуца гъоб хӀехьолеб бугев, кигӀан дуе гъоб захӀмат бугеб, гьеб жо Аллагьасго лъаларо. Эл кӀал жиндие бугила, гьелъухъ жаза, гьелъухъ кьолеб жо жинца кьезе бугила, наградить гьавизе бугила гьев чилан абун БетӀергьан Аллагьас жиндицаго. Цоги хӀадисалда абун буго: «من صام يوما تطوعا», цо къо суннатаб кӀал ккурав чи, «لم يطلع عليه أحد», лъиданиги лъачӀого, лъиданиги лъазе течӀого, суннатаб кӀал гӀадамасда лъазе лъикӀ гьечӀо. Дуца суннатаб кӀал ккун букӀин, гӀадамасда лъазе кколаро. Гьеб гӀадамасдаги лъачӀого, Аллагьасе гӀоло цо къо суннатаб кӀал ккурав чи, «لم يرض الله له بثواب دون الجنة», Аллагь разилъизе гьечӀо гьесие кириялъухъ алжан гуреб жоялдалъун. ТӀокӀаб кири букӀинаро гьесие алжан гуронан цо къойилан абун. Цоги хӀадисалда буго, Бичасул аварагас абулеб, 70 соналъул манзилалъ, гьеб мехалъ рикӀкӀад гьабизе бугила жужахӀалъул цӀа. Гьеги гьелда релълъараб хандакъа рухъизе ругилан гӀемераб батӀи-батӀи риваятал руго. Гьаб гӀеларищ? Алжан кьун гуронани Аллагь разилъизе гьечӀо, лъиданиги лъазеги течӀого суннатаб кӀал цо къо ккунани чияс. Цоги хӀадисалда абун буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من صام يوما في سبيل الله», гьаб хӀадисалда, «بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». 70 соналъул манзилалъ жужахӀалъул цӀаялдаса гьев чи Аллагьас рикӀкӀад гьавизе вугила. 70 соналъул манзилалъ. Гьанже цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من صام ثلاثة أيام من كل شهر», щибаб моцӀалъул лъабго къо чияс ккунани, щибаб моцӀалъул, «فقد صام الدهر كله», гӀумруялъ кӀал ккурав чи гӀадин вукӀуна гьев чи. Цо кири, цо кӀал, цо лъикӀлъиялъул кири 10-зе бахунарищха? Эл цо къоялъ кӀал ккунани, чиясе 10 кӀал ккурагӀан кири букӀуна. Эл лъабго къо жиб моцӀалъ кӀал кколев вугонани, 30 къо кӀал ккурагӀан букӀуна. Гъодин кколев щиб моцӀалъги ккунани, лъагӀалица гӀумруялъ жан кӀал ккурав чи вукӀуна дов, щибаб моцӀалъ жаниб лъабго къоялъ кӀал кколев вугонани. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго: «إذا صمت من الشهر ثلاثا», гъоб моцӀалъ жаниб кӀал кколеб мехалъ лъабго къо кинаб кквелел абунани, гьедин кколеб батани дуца, дуца кквела 13-абилеги, 14-абилеги, 15-абилеги щибаб моцӀол. ТӀоцебесеб бакьулъ ахири кквезе бегьула. Амма гьаб хъахӀал къоял абулеб хаса аварагас кколев вукӀараб къоял руго доб жиб-жиб моцӀол лъабго къо хъахӀал къоял. ХъахӀал къоял абиялъ гӀилла буго доб 14-абилеб сордоялъ моцӀ цӀилъулаха. ЦӀилъараб мехалъ гвангъ рукӀинарищха? ХъахӀал сардазул къоял абулеб ккола гьелъ. ХъахӀал сардазул, бищун гвангъарал сардазул къоял ккола, 13-абилеги, 14-абилеги, 15-абилеги къо, мисал, Ражаб моцӀалъул, яги ШагӀбаналъул, яги цоги моцӀалъул. Гьеб лъабго къо буго бищун хирияб. Ну, авалалдаги бакьулъги ахиралда ккуниги къварилъи гьечӀо, бокьараб лъабго къо ккунаниги кквезе бегьула. Цоги аварагасдасан бачӀараб хӀадис буго, كان النبي صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀанила бицун буго цо асхӀабас, يصوم الاثنين والخميس. Щибаб анкьи жаниб кӀиго къой ккола амчас аварагас. Итниги, хамизги. Понедельникги, четвергги гьеб аварагас гӀадат букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьесул суннат буго, нилъееги батӀалъи гьечӀо, анкьи жаниб кӀиго къо кӀал кквезе, гьеб мехалъ гьеб буго понедельникги, четвергги. فقيل: يا رسول الله, аварагас абулеб буго, я Бичасул аварагила, إنك تصوم الاثنين والخميس, дуца гьаб итниги хамизги къо кколеб бугинха. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: إن يوم الاثنين والخميس, гьеб кӀиябго къойила, يغفر الله فيهما لكل مسلم, гьеб ккурал чагӀазул кинаниги бусурманчиясул Аллагьас мунагьал чуризе ругила. Гьеб 40 къоялъ кӀал ккурал чагӀазул. إلا هاجرين, кӀиго барщарав чини хутӀун. يقول: دعهما حتى يصطلحا. Гьев кӀиясулго абизе бугила, гьев кӀиясулго мунагьал чуругейин, чуризе гьечӀин, гьев кӀияс маслахӀат рекъел гьабизегӀан. Кинаниги чиясул мунагьал чурилин абураб мехалъ, амма барщарав чи цоцалъ дагӀбадарал, цоцалъ барщун ругел чагӀи, гьел чагӀи рекъезегӀан чуриларилан абун бугила. Гьелъ, гьеб мехалъ бусурманчиясе лъабго къоялъа тӀаде барщизе изну кьун гьечӀо шаргӀалъ. Барщилан мун кутакал гъоса дагӀбадун хадув чи кутакал гьудул лъугьинаро, ну лъугьичӀониги салам кьезениги, квер босизениги, жаваб, салам кьун жаваб гьабизениги чи нахъчӀвазе бегьилар, нахъчӀван чӀезе бегьулар. Гьеб барщи кутакалда хасго гӀагарлъиялда гьоркьоб вацияц гьеб цӀакъ квешаб жо буго. Тирмизияс бицараб хӀадисалда абун буго, كان النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас цӀакъ яхӀ бахъулеб букӀанила итниги хамиз къоялъ кӀал кквезе, Бичасул аварагас абулебги букӀанила, تعرض الأعمال فيهما, гьеб кӀиябго къоялъ Аллагьасе нилъеца гьабурабщинаб гӀамал гьеб кӀиябго къоялъ унел Аллагьасе рахун, гьеб кӀиябго къоялъ бицунел Аллагьасда. Аллагьасда лъалареб жо гуроха, ну, малаикзабаз. فأحب, дие бокьилила, أن تعرض أعمالي وأنا صائم, жиндие бокьилила жиндир гӀамал Аллагьасухъе босун ине, дун кӀалги ккун вугеб мехалъ. КӀал ккун вугеб мехалъ босизе бокьила Аллагьасухъе жиндир гӀамал, гьедин абулаан аварагас. Гьединлъидал итни хамизалъ кӀал кквезе лъикӀаб буго. Цоги хӀадисалда аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: أفضل الصلاة بعد المكتوبة, паризаяб какалда хадуб бищун хирияб как, صلاة في جوف الليل, къаси сардилъ бараб как буго. Радал вахъизе кӀванани, радакьа вахъин, гьеб жо хазина буго, хӀакъикъаталда, радакьа вахъун чияс как бай. Гьеб жо Аллагь къаси вахъун как бай, гьелда абула тагьажжуд. Цо баща сагӀаталниги цевеги вахъун, цо кӀиго ракагӀат базе кӀванани, гьеб жо буго бищун хирияб как. Щай абунани, Аллагьасул рахъалъан гъоб дугӀаги къабуллъула. Щай абунани, Аллагьасул рахъалъан ахӀулел малаик рукӀуна, ле, гьечӀищ нужер хӀажат къваригӀел бугев чи. Гьеб тӀадеги вахъун кӀиго ракагӀатги бан, гьев чияс дугӀа гьабунани, дугӀа къабуллъиялда кутакалда хьул буго. Бищун хирияб гӀамал, париза какалда хадуб бищун хирияб какги, гьеб радакье гьабураб, рогьиналде цее гьабураб буго. Гьединлъидал Къуръаналда жаниб аят буго: بسم الله الرحمن الرحيم. تؤتي الملك من تشاء. Дуе бокьарасе дуца ханлъиги, бетӀергьанлъиги, тӀокӀлъи кьола Аллагьила абураб аят буго. Досул магӀнаила абун буго цо гӀалимзабаз, гьелъул магӀна бугила, дуца кьола ханлъил абураб жо, гьеб тагьажжуд кьолила дуца бокьарав чиясел абураб, тагьажжудалъ как базе кьолин дуца, гьеб кумек гьабулин абураб бугила гьелъул магӀна. Гьедин ханлъи щварав чи вуго, хӀакъикъаталда, цо кӀиго ракагӀатниги как ахӀилалде тӀаде вахъун базе кӀварав чи. Цоги хӀадис буго Бичасул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: أفضل الصيام بعد شهر رمضان, Рамазан моцӀалдаса хадуб бищун хирияб кӀал شهر الله المحرم, МухӀаррам моцӀалъ кӀал кквей буго. Гьаб нилъер, гьеб мехалъ, цоги хӀадисалдани ШагӀбанилаги буго. Гьеб мехалъ, гьаб моцӀги МухӀаррам моцӀазул, МухӀаррам моцӀ гьечӀелъ гьадаб, тӀоцебесеб лъагӀалил моцӀ. Гьадаб буго, цоги хӀадисалда, мисалалъе, ШагӀбанила буго, гӀам гьабун абунани, рагъ гьабизе хӀарамаб моцӀалли буго ункъо моцӀ. Гьезда гьоркьоб буго гьаб Ражаб моцӀги. Ражаб моцӀги. Гьеб мехалъ гьеб Ражаб моцӀалъ кӀал ккурав чиясеги гьеб тӀокӀлъи хиралъи щвела, бищун хириял кӀалаздасан буго Ражаб моцӀ. Байгьакъияс бицараб хӀадисалда абун буго: «إن في الجنة نهرا», алжаналда жаниб бугила цо гӀор, «يقال له رجب», Ражабилан жинда цӀар буго гӀор бугила алжаналда жаниб. Ражабин цӀар бугеб. «أشد بياضا من اللبن», рахьалдасаги хъахӀаб, «وأحلى من العسل», гьоцӀоялдасаги тӀагӀамги бугеб гьуинаб. «من صام يوما من رجب», Ражаб моцӀалъул цо къо кӀал ккурав чи, «سقاه الله من ذلك النهر», гьеб гӀоралдаса, гьеб лъаралдаса Аллагьас гьев чиясе гьекъезе кьезе бугила. Гьелдасан гьекъезе щвеялъул гуро суал бугеб, суал буго, гьаб кквеялдалъун чи гьекъезе ккани, алжан жанилъида ине кколев вугев? Алжан жани гурони гъоб кьезе гьечӀелъул, иншаллагь, хьул буго, гьеб ккурав чиясе алжан насиб гьабила, алжан жани гьеб Ражаб абураб гӀоралдаса гьекъезеги щвелилан. ГӀайшаца абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, аварагасул хъизамалъ: «دخل علي النبي», авараг вачӀанила цо нухалъ жидехъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «فقال», абуна: «هل عندكم شيء؟» Нужехъ щибни рокъоб кванай жо бугищила абуна Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. «فقلنا», нилъеца абунила: «لا», гьечӀин абун. فقال, абунила аварагас: «إني إذن صائم», гьедин батани дица кӀал ккун толеб бугила. ГьедигӀанги гьаб хӀадисалдаса абизе гӀемераб хӀукму босизе бегьула, суннатаб кӀалалъе къалъизегӀан ният гьабизе бегьула. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъов вачӀун вуха, чӀужуялда абун кванаб жо бугищин рокъобилан, гьечӀилан мур. Гьабизе жоги гьечӀебха. ЦохӀо хӀадурараб квен гуроха, кванаб жо гьабизе щибго жо гьечӀеха рокъоб. ХӀисаб гьабе, жакъа нилъги лъагӀали нахъе лъун бугеб кванаб жоги, доба бан бугеб бакъараб гьанги, Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, метерисеб къоялъ ургъел гьавулев чи вукӀинчӀоха. Гьедин рукӀуна асхӀабзабигиха, рес гьечӀелха. Гьеб мехалъ абун тана, гьедин батани дица кӀал ккун толеб бугин. КъалъизегӀан, кӀал холеб жо чияс гьабун гьечӀонани, дица ниятги гьабун, нилъеца къалъизегӀан суннатаб кӀал кквезе бегьула. Мисал, гьабни къалъараб заман буха, къалъизегӀан Ражаб моцӀалъ батани бокьараб суннатаб кӀал, паризаялъе бегьуларо, паризаялъе къасиго букӀине ккола, рогьалил как ахӀизегӀан гьабизе ккола паризаяб кӀалалъе ният, цоги мазгьабалда эбгицин бегьула. Гьеб мехалъ гьеб суннатаб кӀалалъеги хӀисаб гьедин гьабе. КӀал кквезе бокьарав чи вукӀун ватанани, радал как ахӀун батана, ният гьабизе кӀочон тун батана, гьеб кӀал биххулеб жо гьес гьабичӀогӀан заманалъ, анкьу-микьуялдаги гъов чияс ният гьабизе бегьула, дица ният гьабуна жакъа Ражабалъул суннатаб кӀал кквезейилан. Лъан бугине. Цо гьадинаб къисаги буго гьаниб, ЯфигӀи абулев чияс бицунеб буго, Шибли абулев кӀудияв вали вукӀана, гъосасан, гъос абулеб буго, цо къафилагун цадахъ жо Шамалъул ракьалда вукӀанила. Цо гӀадамаз цадахъ ине рукӀанила жал, рачӀун цо чагӀаз, къачагъаз нух къотӀул чагӀи рукӀунан цере цӀакъ гӀемер. Рес гьечӀоха, рес гьечӀолъиялъ гӀадамал юкъаризеги къачагълъи гьабизе тӀамун. Гьеб мехалъ тӀаде кӀанцӀун жо бугебщин жо бахъанила гъоз. Гьанже жо кваназе букӀараб цадахъ босараб жо кьабизе байбихьанила ракъ рукӀарал чагӀазда ралъи къачагъаз. Азул гавни щибго жо квинчӀо чӀванила. Гьеб мехалъ жинца гъосда цӀехолеб, мун щай кваналареб? Дуца щай кванечӀилан? Жо кӀал ккун бугилан гъос. Гьав илъахъун вуго, гӀадамал чӀвазе чӀвалев, гӀазаб бужу бахъулев, къачагълъиги гьавулев чи мун, кӀал кквеялъ магӀна щиб мун хъалев. Гъос гьамун иццо цо гьитӀинаб бакӀ тун бугин, хадуб тавбаги гьабизе кканани, ракӀ ухӀизе кканани, маслахӀаталде Аллагьасулго рекъелалде вачӀине ккананиха, цо жогӀаги тун бугин жинца цо бакӀ. Ила абун, гьанже гьав чияс бицуна цо заманалъ жинда гьав чи вихьанила, КагӀба рукъалда сверулев тӀаваф гьабулеб. ЦӀакъ хӀалакълъунги вугоанила, цо гӀибадатги гьабун чи, диналдаги вуссун, цо жоги дуналги тун, гьедин гьав чи вихьармас, гьадав чицин гурищ мун цӀеханин цоса, ун гьадав чи вугин, гьадаб кӀалалъул баракатилан. Гьединаб жо буго кӀал кквей, щай абунани, гьеб мехалъ вакъиги, вакъи тӀокӀаб жо гьечӀонаниги, нилъер динал жаниб гӀибадат рикӀкӀун. Вакъи, الجوع مذهب الصالحين. ЛъикӀал чагӀазул мазгьаб буго вакъи. Вакъиги Аллагьасе унеб цо хасаб тӀарикъ, нух буго Аллагьасе унеб, постоянно кӀал кколел чагӀи гӀемер рукӀана, кӀал биччаларел чагӀи рукӀана, къо гьоркьоб бахун кӀал кколел чагӀи рукӀана гӀемерал. Цо къоялъ ккунха цо биччан, цо къоялъ ккун цо биччан, гьадин лъагӀалица кӀал кколел чагӀи гӀемер рукӀана. Элъ нилъерги гьаб лъаб моцӀалъ кӀал кколел чагӀиги гӀезегӀан рукӀуна, Аллагьас гьезие къуват кьеги. Гьеб мехалъ гьелда цадахъго абизе ккола, паризаяб кӀал бецӀизе бугев чияс бецӀизе ккела. ЛъагӀал ин тоге, лъагӀал жаниб кӀал бецӀанин чияс хутӀараб кӀал, ва чиясе штрафги кколаро, кӀал цогидаб жо букӀунаро. Цо къоялъ тана гъос, риидалил халатаб кӀал тананиги гъос, гьаб хасал къоялъ кӀал кконани чияс, эб тӀаса ккола гъосаса, тӀубала гъосул. Ну, кири щоларо холда рекъараб. Гьединлъидал париза кӀал бугев чияс яхӀ бахъизе ккола, санагӀат гьабизе ккола кӀал кквезе. Ният гьабунани, париза кӀал абун, гьал хириял заманалъ чиясе кӀиялъулго кӀалалъул кири щвела, иншааллагь. Аллагьас кинан чияс тавфикъ кьеги, кӀалги кквезе, илда рекъараб лъикӀаб гӀамалги гьабизе, Аллагьас лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьеб буго, кӀалалда хурхараб жо цӀакъ гӀемер буго, Саид Авандияс буго, Ражаб ШагӀбаналъул хиралъиялъулилан цо назму буго, жиб-жиб къоялъ кӀал ккуращинав чиясе букӀунеб хиралъиги тӀолъиги. Гьанже эб бицун щибаб къоялъул нилъеца элъул халат гьабиларо. Гьеб мехалъ илъи гьабизе бокьарав чиясе хирияб заман буго, хирияб гӀуж буго, кӀалги ккве, квешлъиги те, тавбаги гьабе, лъикӀаб рахъалде руссанани, Аллагьас нилъее жакъа дуниялги метер ахираталги баракатги бугеб рохалиба кьезе буго.